bahala khe thang rilainai khe chanai. Hwnkhe Kokti salo 43 Korbuk Bidhan Sabha achukthai bisingni Eksori ADC bisio CSS Colony kamio kaisa Tipra Mothani kokpirmung panda khaijakha. O kokpirmung pandao phainai Village Council chongmari tei Bidhan Sabha chongmarino naharwino o kokpirmung panda. Pandao manjakha TWF Central Committee ni Secretary Anarji Devi Tripura, Korbuk Block Committee ni Joint President Jonamoni Tripura tei Korbuk Block Committee Vice President Hamsing Reang, YTF District Committee ni Vice President Gopal Tripura, YTF Block Committee ni Secretary Soten Reang songrok. Bwsala khe 110 taka. Kuno brani deputy ako block deputy songkok kwrwi. Asa kom eri di. Asa jonogon le thwi paini ha borok le ye brang deputy songkemo kwrwi. Jara BJP sorkar tongnai rok. Je asa thomrok rimo, nini tma tma mrok rimo, abo sorkar se la, CNP sa abo. Chini Greater Tipraland ekmatro uddesho o kaisa no. Bahai no khainai, chwng Greater Tipraland chara kuno chini rajniti khlai kuno labh kwrwi kha. BJP ni je main MLA montri rok chwng sai koi BJP bai se borok chini motha o join khlai. Khlai mani karon tma ba? Bo bo sai mankha. Suti bo proti bo borok suti bo kok narwk kok larwk nai ano. Bongni kuno o jaga MAC ni se bumung kuno karjokori khailiya borok. Para para kasai watwi hwnya satwi hwnya khe chwng kasani thani nang. Asole chwng 70-75 bosor dhore chwng jebhabe chini 184-85 bongsoni je wngthai rok, chini Tiprasa wngwi dopha rok je tongnai rok, chwngno jebhabe eto bosor chwngno ore pore khiyo chini maithai, suthai, chini kanmung chumung, rikang chukang, chini je identity je aste aste kwmari tongno, abo pandao chwng tini chwng chini bubagra phaiwi bachang bo panda chwng chini bubagrano logi rinai hwnwi chwng para para phaiwi bwskango chini bubagra chini dophano phaima bo panda chwng bung keha Greater Tipraland hwnwi keha slogan tisawi bung tausuk jorao chwng chwngno. Tma national dol, tma ancholik dol. Nailaidi, rajani khoye, buktwi neta kaham tong. Jodi tonghai khe chwng support rinai, rajani khoye kaham jodi tong khe chwng dam khunai. Rajani khoye jodi kaham bachanai khe chwng support rinai. Nong de nong. Chini ek somoy rok Maria hindi, Samacharan hindi, Harinath hindi, Rajimohan Jamatia hindi, Rajendra Jamatia hindi, Debrata Koloi hindi. Nijeni pocket ni rang twi khe tangya. Ei Maharaja, aprato Maharaja ya. Aprato Maharaja himaya, aprato Maharaja himaya. Koti koti rang khoros khe chwngno twi khuk nwi nai tongo. Abo mo thamsa wngdi, thamsa wngna, chwngno twi khuk nai tongo, hi sain phai se, ro montri hin phai ya, ro MLA hin phai ya. Ro MDC hin phai ya, ro EM hin phai ya, ro CS colony ya. Abo moye phainai challenge 100% Tripura hao. Rajniti hao. Abo moye chwngno bulai phaiya, tolai phaiya. Kok pin phaimse, jatino thum phaimse, tma CPM, tma Congress, tma IPFT, tma Trinamool, joto thangha lama moye. Ang kok bo saya, biskango boni khoye jodi kuno sorkar phainaiya, ta kiridi, takhurok bukhurok, hothuha, abo moye chwng baireno nabano thangnai. Oro Riyang pho wngya, Jomtia pho wngya, Tripura pho wngya, Riyang pho wng, tamo hwnnai, Debbarma pho wngya, Usui, potre potro se 19 dopha, chwng joto thangsa se. O thangsa chwng rokha khaini bagwi. Tini watwi no watwi hinyagwi, sadung no sadung hinyagwi, hor sal hinyagwi, nijini nungno khibiye, rang puisa khibiye, chwng tini joto takhuk bukhuk CRO dai chwng phaiwi, Rajani dagimung bai chwng nondai kok sani phaijago. Bini bai takhurok bukhurok nok kachal toi khanagwi, ile toi khanagwi, bari khale nok achoi khanaha, khub kosto khai bari kheno nang khasmai yapharo. Tasini okra kwbangma chwng kok khanai thangha. Chwng bo nangmani kok, kubui kok. Chwngno kasuni bagwi BJP hinai rok, IPFT hinai rok, CPM hinai rok, kwbangma podre pod luk phunugwi, kwbangma podre pod domki sogwi khlaiwi, chwng jesbo chesta khlai thwk. Chini i thangsa la, thangsa je chini je kharang tongmani, bo kuchuk wngnai, kuchuk wngnai bo. Bini bagwi ang nono sani muchungo, chwng kiri yagwi, lachi yagwi, luk dai khlai yagwi, chwng joto baksa khaiwi, chini thangsa lama no phaidi.